Tidak ada yang lebih bermanfaat daripada tiga pekerjaan. Kaulâ tanya ka sampèyan. Mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan nèka maso' ka zaman lik-tabhâlik, ta' ghi? Bâdâ mangkèn na'-kana' nèka bângal ka rèng towana. Lah, jârèya ko' jawaban sè sèpa', jâ. Mon sampèyan ngoca' bâdâ, sala, Ka'. Bânnya'. Bâdâ lakè'an tako' ka binèna. Makè engko'. Sampèyan mon jâ' ta' tako', ta' la abinè, Ka', lebbi dhitong, ta' ghi? Jârèya tako' sampèyan. Padâ bân kaulâ, iyâ nang. Sampèyan nako', iyâ la kayu. Jhukemmè, ghi. Arokona èrasanè. Tako', tako'è, buru langsung. Pon, dâtengngaghi. Allah. Bâdâ'â mangkèn panèka morèd otabâ santrè korang ajhâr ka ghuruna? Ta' la tabhâlik. Dhâddhi mangkèn nèka zamanna orèng, berarti mangkèn nèka zamanna tello' lakonè. Jhâ' nya'-bânnya', tako' dâlla ta' èlakonè. Sèttong, kasratul istighfar ana'al laili wan nahar, pabânnya' maca istighfar sèyang malem. Astaghfirullahal'adzim. Astaghfirullahal'adzim. Lanjhâng ghâllu, kè. Astaghfirullah. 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 Enga' Rotibul Attas, kassa. Astaghfirullah. Ghellâ'. Astaghfirullah. Rotibul Attas kan begitu, kan? Astaghfirullah. Astaghfirullah. Kan? Ini astaghfirullahal'adzim. Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Sayyid Umar bin Abdurrahman Al-Attas, adhâbu, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Tadâ' adhimma. Mon kèng jâgâ pegghâ polè, rè. Astaghfiru. Lah, ta' teppa' kapan-kapan ongghu. Otabâ, "Astaghfirullahal'adzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Otabâ èbâca, "Astaghfirullahal'adzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Padâ bhâi. Jhâ' ta' sala. Ta' kèra maso' ka polisi, itu. Adâ. Bâca kènè. Lanjhâng ghâllu, Kè Musleh. Ghilâ ghânèka pon astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kaulâ ta' onèng nyama acara. Madhurâ. Mumbulân rè. Dhisa apa rè? Jhât mumbul, Ka'. Umbul. Umbul. Ajâ Madhurâ. Umbul. La haula wala quwwata illa billah. Oh. Jawab. Ta' bisa ngalèng, mon, Ka'. Jhâ' bâbâ-jâbâ neng cè' Madhurâ, ya. Dari mana, Mas? Dari Jember, iku. Jember mana? Ombul, iku. Oh. Ya Allah, ta' soro'na ghârâ. Bân ma' ghi' bârâs, bân, Nom. La haula wala. Èpatabâri mondhuk è roma, ta' mondhuk. Iku lè patabâri soro mondhuk è roma. Alhamdulillah. Tatemmo polè. Namana sampèyan kènè, kan, Om? La bâlâ jhughân. Kamma calanana sampèyan, ta' calana. Ka roma calana'an jârèya bilâ jârèya. Dâ'emma, Nom? Dâ'emma, Nom? Calanana, Nom? Bâdâ è romana? Bâ' sapa? La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah, rèng seppo ghi' cè' sehat, yu. Ghulâ bâ' bisa'a towa ngambiyan, Nom. Du'aaghi, Nom, ter lanjhâng omor ghulâ, Nom. Oke, ter Bapak. Ngartè, mbiyan. Acara gonceng, mbiyan, Nom. Pon, para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Anu, ghulâ ngaè lèrèk bi' ghulâ molè ghulâ. Abâ' ta' rèng sè ta' karo masè pamondhuk karo bân ko' rèya. Pak Serem ya, nomor mana? Pak Dim. Iyâ, Pak Dim. Besti, rèng kana. Wah, besti, besti.